Míaƒe tanya ŋuti míade ŋugble le viɖea eye le nyanya be viɖewo le Kristo ƒe fukpekpe la me. Viɖewo le Kristo ƒe fukpekpe la me. Eye míaxlẽ nu le Petro ƒe agbalẽ gbãtɔ ta ve kpukpui blaeve-vɔ-ene. Kpukpui blaeve-vɔ-enea le Petro ƒe agbalẽ gbãtɔ ta evea me. Egblɔ na mí be, Ame si tsɔ míaƒe nu vɔ̃wo da ɖe ye ŋutɔ ƒe ŋutilã dzi heyi ɖe atitsoga ŋu bene mí, ame siwo ku na nu vɔ̃wo la, míanɔ agbe hena dzɔdzɔenyenye, ame si ƒe kabiwo yɔ dɔ mí la. Amen. Míagbã ade blagbaxlẽ nu le Salomo ƒe agbalẽ alafa ɖeka. Bu Salomo ƒe agbalẽ alafa ɖeka ame atɔ̃ kpukpui wuiadre sɔ yi ɖe blaeve vɔ ene. Bu Salomo ƒe agbalẽ eta alafa ɖeka ame atɔ̃ ke kpukpui ame wuiadre kɔe ɖe blaeve vɔ ene ebe, Edo ŋutsu aɖe ɖe wo ŋgɔ. Wotsɔ Yosef dzra kluvi. Womimi eƒe afɔ ɖe atiboli ŋu eye wodee kunyowu me va se ɖe ɣeyiɣi si eƒe nya va eme eye Yehowa ƒe nuƒoƒo lolo lolo dza. Tete fia la dɔ woɖae dee dukɔwo dziɖula na woɖee gae. Etsɔe ɖo aƒetɔ ɖe eƒe aƒe nu kple eƒe nuwo katã dzikpɔlae, ne woabla eƒe amegãwo ale si dze eŋu, eye wòafia nunya eƒe ame tsitsiwo. Eye Israel va Egipte, eye Yakobo nye amedzro le Xam-nyigba dzi. Kpukpui blaeve-vɔ-enea be, Eye wòna eƒe dukɔ dzi ŋutɔ, eye wòna eƒe dukɔ dzi ŋutɔ, eye wokpɔ, wòkpɔ ŋusẽ wu woƒe ketɔwo. Ame kɔkɔe la gblɔ be, Amen. Viɖewo le Kristo ƒe fukpekpe la me. Maɖe kuku na mi eye magblɔ be, Nyateƒe matrɔmatrɔ be viɖewo le Kristo ƒe fukpekpe la me, eye mía Kristotɔwo, ame geɖe míenya enu vevie ye nye xɔse, eye nye xɔse, eye míeka ɖe edzi be Kristo ƒe fukpekpe eye Kristo ƒe ɖokuitsɔtsɔna eye Kristo ƒe mía teƒenɔnɔa, eyae wɔe eye wòna mí ŋutete be gbea míekpɔ mí le afia. Vɔa enye na be nunyagbɔgblɔ zu dɔ eye enye na be nunyagbɔgblɔ sesẽna bena ne míate aɖe egɔme Eye mí ame geɖewo míle agbagba dzem eye míle struggle be míaƒo nu ku ɖe eŋuti. Vɔ medie mato nɔ be mímate aƒo nu ku ɖe Kristo ƒe fukpekpe ŋuti eye mímate se Kristo ƒe fukpekpea gɔme eye mímate se Kristo ƒe dɔe wòwɔ ƒe viɖe ne menye be míwo míelɔ̃ míexɔ Kristo ma eye míwɔ ɖeka kpakple abe leke Paulo gblɔe na mí ene. Bena ne made ha kpakplii, mawɔ ɖeka kplii, menye be manyãe ko vɔa, mato nu me kpakplii seyi ɖe eƒe fukpekpe, seyi ɖe eƒe ku gɔ̃ hã me, ne makpɔ be ɖe ŋusẽ kae fɔe tso ame kukuwo dome. Nenye be va nenema, ewò kple nye mítsɔe ɖe mía ɖokuiwo dzia, eya koe míate ŋu anya be nyateƒe vavã Kristo ƒe fukpekpea ye nye viɖe nɛ kpakple. Ame ɖe negblɔ be amen. Eye. Ɖo atitsoga menye be míatso ati adze kɔ abe aleke ame ɖewo wɔnɛ ene o. Ao, menye be míatso gavi adze kɔ abe aleke ame ɖewo wɔnɛ ene o. Vɔa atitsoga enye fukpekpe, numetoto, nu yi me ke Yesu to kaka eye wòva na mí dziɖuɖu. Eye ne maƒo du ɖe megbe dome kaba ŋdi kani ya, míakpɔ enu sue ɖewo ko eye ne míado gbe ɖa. Eye Paulo gblɔ na eƒe ŋɔlitɔ, abe aleke medza gblɔ na míaƒe ŋɔlitɔ le ŋdi ya enea, Paulo gblɔ na eƒe ŋɔlitɔ be, Nyateƒe, naneke megali ke ne kɔntri va nenye Kristo ƒe principle le eƒe ta yi meganɔ agbe ɖe eɖokui o. Elabe yi le agbe nɔm ne Kristo ƒe fukpekpe la nu. Aleluya! Yi le agbe nɔm le Kristo ƒe numetoto nu. Le fia le Petro ƒe agbalẽ me fifi la, míse nya yi ke Petro gblɔ na mí. Eye míexlẽna afi mɔ ɣesiaɣi ɖa. Eye kpukpui blaeve vɔ enea le Petro ƒe agbalẽa mea, eva gblɔ be, Etsɔ ɖokui ɖe mía teƒe eye yeƒe akaɖiame la me la, mekpɔ dɔyɔyɔ, wò hã nèkpɔ dɔyɔyɔ. Eye ŋdi ka nye ya míakpɔ bena viɖe le Kristo ƒe fukpekpe me, eye míakpɔ nyati ame eve si míele kpɔ be viɖe kple fukpekpe. Nyati ame eve ma, míɖo la se nyatia gɔme. Menya be mía ame tsitsiwo míele afia, menya be mía nɔwo le afia. Ne wobia ame ɖe sia ɖe fifi la be nu ke nye viɖe mea, ame sia ame agblɔe aɖe gɔme le eƒe nutete kple eƒe nugɔmesese nu. Eye egɔmeɖeɖe ma, ame la tea nɔ te eye wòaʋli eta abe aleke wòse gɔme. Nenema ke ame bubu, ne wobia be nu kae nye fukpekpe ma, ame la te ɖe gɔme eye wòaƒo nu aku ɖe eŋuti ale si wònye eye wòate aʋli eta aleke wòse gɔme. Vɔ va se ɖe esime meɖɔe kpɔ Va se ɖe esime meɖɔ viɖe kpɔ, meɖɔe kpɔ oa, la gblɔe koe. Vɔa, e, mate express be amewo ne woanyi le kpɔ ɖe ne nyi be evi nɔ si ne dzi eye via dza yi srɔ̃ ƒea, mekpɔe se be mía nɔwo tona mía dadawo wo gblɔna be enɔ ale, enɔna ale, enɔna ale. Nene wòle ma. Eye mía nɔa woawo dzi vi kpɔ. Ta wo la te gblɔ ne evi ne yina to ƒe fifia be esrɔ̃ɖeɖe vivi le eme eye srɔ̃ɖeɖea veve le eme. Eye nyɔnu yi ne dzi vi la, ela te se veve ne nɔvia yi ke eƒu le enu woyina vidzigbe elabe ewɔ numetoto le vidzidzi be vevesese. Ta nu yi ne le dzɔdzɔ le nɔvia dzia, nyɔnu ma la tea ŋue gako elabe enya nu ku ɖe edzi. Ta le ŋdi ka nye ya míakpɔ viɖe si ne le Kristo ƒe nuya ƒe kukua gɔme na mí alo atisoga ŋuti yi ne eye viɖe gbãtɔa míakpɔ be enuɖoanyi kple ɖoɖowo woame adre si nye viɖe ne Kristo ƒe fukpekpe eye akpa etɔ̃lia gɔmeɖeɖe kple viɖe kpakple practical way, nu yiwo míate awɔ eyime ke míekpɔ viɖe tso Kristo ƒe nuka me, ƒe fukpekpe me, míekpɔ viɖe le eme, nu kawo míate ŋu wɔ eye aɖee afia be nyateƒe Kristo ƒe fukpekpea eɖe vi nam eye wòɖe vi na wò. Mawu ɖe akpe ɖe mía ŋuti. Míaxlẽ nu le Galatiatɔwo ƒe agbalẽ ta etɔ̃ kpukpui eme wuietɔ̃ kɔ yi ɖe woame wuiene. Mexɔe se be mí ame geɖewo míxlẽna afi ma edziedzi eye mínya nu ku ɖe eŋuti eye ame ɖewo tɔ ta gɔ̃ hã woate míɔ ŋku eye woaxlẽe afia mí. Galatiatɔwo ƒe agbalẽ eta ame etɔ̃, kpukpui woame wuietɔ̃ kɔ yi ɖe woame wuiene. Ebe, Kristo xe fe, meɖe kuku, Kristo xe fe ɖe mía ta heɖe mí tso se la ƒe fiƒode la me, esi wòva zu fiƒode le mía ta, elabena woŋlɔ ɖi bena, Woƒo fi de ame sia ame si wohe. ɖe ati ŋu. Woku winia be, Bene Abraham ƒe yayra la nava trɔ̃subɔlawo dzi le Kristo Yesu me, bene míaxɔ Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe ŋugbedodo la to xɔse me. Aleluya! Eye ne míkpɔe ɖe megbe dome kaba la, le Salomo ƒe agbalẽ alafa ɖeka woamatɔ̃ kple kpukpui wuiadre kpe ɖe blaeve vɔ nea, nuƒola le gbɔgblɔm be wodɔ ŋutsu aɖe ɖe ŋkɔ na wo. Taflatse, le ƒome ɖe gbegblẽ mea, ele be mɔtala ɖo la nɔ ƒomea. Mɔtala le ƒome gbegblẽ me eye mɔtala ma ye la nye ame ke a break ground, adzra teƒe ɖo ne megbeviwo. Eye mɔtala ma ewɔa numetoto. Mɔtala ma ewɔa nuteƒekpɔkpɔ. Ye emɔtala ma menɔ nene bɔbɔe o. Vɔ nu yi ke kpɔ wòlea, mele kpɔ ye ŋutɔ ɖokui o. Vɔ ele kpɔ megbeviwo ƒe dzidzɔ. Ao, ele kpɔ megbeviwo ƒe dzidzɔ. Be ŋutsua, megbeviwo la va to be, Ne menye ŋutsu yae oa, ne menye mamae oa, afi ya mele egbea, nyemate anɔ afi ma o. Megbeviwo la va gblɔ be, Enye nyateƒe, eye wòanɔ nyadzɔdzɔgbalẽawo me. Ɖo ŋku edzi be le ƒomea me va yia, ame ɖe nɔ anyi eye wòda mɔ na megbeviwo. Ta nuƒola le Psalmo ƒe agbalẽ egblɔ be wotɔ ŋutsu aɖe ɖe ŋkɔ nu. Ŋutsu ka gblɔm wole? Ele ƒo nu kple mía tɔgbui Yakobo ƒe vi Yosef ŋuti. Elabe tso Yosef ƒe ɖevimea, Yosef wɔ nuteƒekpɔkpɔ le Mawu me. Eye Biblia be fofoa dzra enya ɖo nyuie togbɔ be eblu nu ta hã, elé be ne nya. Eye abe ame tsitsi ƒe tɔ enea, ekpɔ fii ɖevia le to ƒoƒo me eye ekpɔ ɖevia ƒe tsɔme ta wòanye ɖoe elé be ne nya. Biblia be, Eye azãgbe va dea, wodoe ɖa ŋgɔ ne fofoawo, wodoe ɖa ŋgɔ ne Israel ƒe ƒomea. Aleke wodoe ɖa ŋgɔ nɛ? Womayɔ Yosef ŋdi kanye ma, eye woto na Yosef be, Yosef, ŋdi ya, mída dɔ ɖe be nàbe esi. Ao, vɔa ele ne Yosef be ezu agɔdzela le nɔa kple tɔa ƒe viwo dome ene, eye nɔa kple tɔa ƒe viwo wodze edzi eye wodzrae. Vɔ Biblia le gbɔgblɔm na mí be wodɔ ŋutsu aɖe le Mawu ƒe tameɖoɖo mea, wodɔ Yosef, vɔ le amegbetɔ ƒe tameɖoɖo mea, nɔviwo biam. Haleluya. Tamato ɖe nɔnye kple tɔnye be Mawu ƒe tameɖoɖo ɖo ya ɖo yia. Ala nɔ amegbetɔ gbɔ be wole bia ŋu le nuwɔwɔ me, wole bia ŋu le azɔlizɔzɔ me, le aleke le se Mawu ƒe ɖoɖoa gɔme, le se Mawu ƒe dɔa gɔme eye ame yiwo le axa dzi na wo ne womese wo gɔme oa, ava nɔ na wo abe wobia ŋu. Vɔ medi be mato na wo be ewòe la nya nu yi ke ƒomevi wɔm nèle. Hallelujah. Taflatse Yosef eyi me ke Mawu ƒe tameɖoɖoa me wodɔea, amegbetɔ gbɔa wodzrae. Ezu fukpekpe ne Yosef le amegbetɔ gbɔ, vɔ ezu ezɔɖeɖe yi ɖe tsɔmea me be woada mɔ ne megbeviwo, be ne megbeviwo va la, Fukpekpe yi me ya toa va zu dzidzɔ ne megbeviwo. Eye Biblia be wodee le atikpo fɔblanu me. Le blema nu ya wosɔ do na ame haŋkɔ wowɔnɛ atikpotɔ. Yesu Paulo kple Sila wobla afɔ no woaʋui leke ablae. Wobla Yosef ame Biblia be wodee le ati ŋuti ema mesu o. Biblia be wodee tsɛni vɔa azãgbe li ɖe nu sia nu le ɣea te. Mebe azãgbe li ɖe nu sia nu le ɣea te. Biblia be eyi me ke eƒe nya va va mea, ha, míaƒe nya la va. Mebe ɖe enya wa la va me. Enya yi ke Mawu gblɔ ku ɖe dzidzime tsatsa ƒomea ŋutia, Eva eme. Mesena fi ya ɖe. gblɔna be, Eye gbe ɖeka la, yewokɔ eha vɛ abe vudo ene. Elabe mi srɔ̃ nya ma dzo. Eye yi kpɔ tsia, eye nyateƒea, etsiwo li zã, vɔ tsikɔ mewuna ame wowuna tsiwo katã. Ta megblɔ bena, etsi kɔkɔe ko míanye le afia. Mebe tsi kɔkɔe ko míanye. Wotɔ Yosef ɖe be ke azãgbea va va mea, Biblia be Fia la do ame ɖe ame ɖe le amewo dzi ɖum. Edo ame ɖe be wona be kplɔe va. Woakplɔ ma va. Wobe ɖe game sɔ woakplɔ wa va. Wodo ame ɖe be woabe kplɔe va. Eye wokplɔ Yosef va. Elabe nya va me. Elabe fifia game su be Yosef nenɔ teƒe yi ke Ne tɔa ƒe viwo kple nɔa ƒe viwo va va la, wo ya magakpe fu o, vɔ to Yosef ƒe fukpekpe mea, woazu dzidzɔ na wo ya. Eya ta megblɔna be, Ela ve mí, eye wòavem, eye wòanye ŋukpe na mí be etsɔ ne míbe vava me, míaƒe viwo va tsi va zɔ kple mí, eye leke míle fifia, mígale nenema, elabe ŋutɔ. Mele nane gɔme sema. Bena míaƒe viwo la, míaƒe vi wole primary one fifi, wole primary two fifi, eye mí le nalo tsim yina tsɔtsi, eye woagava kpɔ mí leke mílea, mígale nenema. Oh, Elabe gɔmeƒe se na azãgbea la te, eye woatsɔ mí aɖe nuwo nu. Ebe azãgbea la te, woatsɔ mí ŋka aɖe nuwo nu. Wotsɔ Yosef ɖe nuwo nu. Wotsɔ Yosef ɖe fukpekpea teƒe ne nɔvia ne Egipte katã. Yosef ɖɔ vevesesea se bena ne azãgbea va dzea, nɔviwo neɖɔ dzidzɔ se. Ta Petro va le nu ƒom ku ɖe Yosef ƒe vɔvɔli nenye Yesu tɔa ŋuti na mí, eye wògblɔ bena, Yesu tu kpe ɖe mía ta abe aleke Yosef tu kpe ɖe nɔviawo ta. Eye le Yosef ta la, Israel ƒome katã va Egipte. Ŋuti ta gblɔ be, Ame ɖe la nye mɔta. Manye mɔta la la nye mɔta la. Míwo katã míawɔ nu ka? Ata mɔ eye míawɔ míaƒe nutete. Yosef tsɔ eɖokui ɖe le mía teƒe. Fifia Paulo va le gblɔ ne ŋɔlitɔ le Galatiatɔwo ƒe agbalẽ me be, Kristo he fe ɖe mía ta. Kristo tsɔ fukpekpe si ke míkpe elabe aɖika le amegbetɔ kple Mawu dome. Hallelujah. Aɖika le amegbetɔ kple Mawu dome. Vɔ Mawu kpɔ ame ƒome kaka. Mawu, ame ɖeke meli ate anɔ te o ta ele ne Mawu be nekplɔ eɖokui alo amegbetɔ ne dze amegbetɔ be dɔme bena wòava nɔ amegbetɔ dome awɔ nu abe amegbetɔ ene bena woaxe fe ɖe mía ta. Amegbetɔe agɔ. Ta Paulo le gbɔgblɔ me. Enye fiƒode le Mose ƒe ŋɔli, elabe Mose ƒo nu kple tɔgbuiawo gblɔ na wo be, Enye fiƒode be wohe ame ɖe ati ŋuti. Fiƒode me de me be wohe ɖe ati ŋuti. Vɔ Yesu lɔ̃ be wonete hee faa. Yesu lɔ̃ be yeate to eme faa. Mínya nu ka gbɔm Yesu le. Yesu mele gbɔ yi be ŋkeke ma gbe ma gbe ƒe numetotoɔ. Vɔ ne míexlẽ yi kpɔa, lakpɔ Biblia gblɔ bena nu yi ƒu yiwo katã wòkpe la, ele nɔ te kpɔ dzidzɔ yi nele ŋgɔgbe. Dzidzɔ ka? Be ne wòe nànya yi be ŋkɔ baa be Yesu nye Mawu ƒe Vi. Be Yesu enye Mawu ƒe Vi, be woaɖu kple amegbetɔ ƒe vi, be woayɔ be le zu Mawu ƒe Vi. Dzidzɔ ma kpɔm Yesu le. Eye Yesu ʋli va yi ɖe xexea me ɖe ŋgbɔ me bena Mawu ƒe dɔ metsina kpo dzi o, Mawu ƒe dɔ mevuna o. Satana be, Vɔ ele be yeatrɔ yi ɖe xexea me ɖe ŋgbɔ me eye wòatsɔ eɖokui ɖe teƒe atrɔ he amea ƒe abe gbɔgbɔ ene. Elabe Biblia bena, Míado gbe ɖa ɖi le gbɔgbɔ. Mègado gbe ɖa le gbɔgbɔ ne menye gbɔgbɔ. Eh. Aleluya. Tato Yesu ƒe fukpekpe. Ta Paulo yi edzi be, Bena ŋugbedodo yi ke wodo na Abrahama ne wòasu mía si ta, ele bena Yesu nelɔ̃ ne woahee. Eye ne Mawu kpɔ Yesu ƒe hehea, Abraham ƒe ŋugbe Ƒomedodoa va nye nye gome. Le ema ta ne àdo gbe ɖa le gblɔna bena, Eo tɔgbuinye Abraham ƒe Mawu. Vɔ ne míyi dziƒo, míakpɔ Abraham o. Míakpɔ Abrahama? Ao! Vɔ le gbɔgbɔ me le Mawu mea, Abraham nye tɔgbui na. Eye míeƒoa nu abe Israel-viwo ene togbɔ be le Nigeria kple Togo abe Yesu Kristo tɔ ɖokui na ɖe mía ta. Ta nu velia si ke le ɖoɖo tɔxɛ ma me bena Kristo ƒe fukpekpea wòaɖe vi nua ye nye be woɖe míaƒe nu vɔ̃wo ɖa ta Kristo dzi. Viɖe gbãtɔa, eye eƒo ta na viɖewo katã. Ye me míeto kpɔ ɖeɖe, eye ɖeɖekpɔkpɔ kple Yesu ƒe ŋkɔyɔyɔa henye nukunu gã aɖe le míawo ya ƒe agbe me. Medze be mato nu taflatse, nukunuwo li zã, vɔa ɖeɖekpɔkpɔ ƒo ta nam. Aleluya! Nukunuwo li zã, vɔ nenye be nukunuwo le asiwò, vɔ ɖeɖekpɔkpɔ mele eme oa, menye nukunu o, it's a magic. Le ame dzi ki menana anyi ɖa o. Vɔa ne ɖe tɔ Yesu na mi ena hã to ebe dzi xɔse me ne lia ye ke nukunu ene ƒo ta ɖe nukunu kata. Mate be mele dɔ dzi fia mele dɔ is a miracle eye qualification nya alo esukulu be teƒe nya me de vɔ wo kpɔm be da afima miracle vɔa ɖeɖe kpɔkpɔ ƒo ta. Haleluya. Evelia, Kristo. O, nuka? Eƒle mí eye wòna mí dzɔdzɔnyenye togbɔ be míenye ŋutilãmemewo ne ku le nu vɔ̃ kple nuga kpakple ye ŋutɔ be ʋuʋuasi abe leke Petro gblɔ be, Eye dzɔdzɔenyenye mesu asinye, mesu asiwò o, vɔ le Kristo ŋu wotu abia nam. Fiaɖuɖu be wodzi kple woɖe gbeƒã le kodzroɖoƒea be amea ƒe enya megblɔ vɔ eƒe nya dzɔ. Elabe ame bubu va nɔ te ɖe teƒe mege na Yesu eye wò qualify le yiƒe dzɔdzɔenyenye me eye vodada yiwo nenye dzidzime ƒe vodada wotsɔe yeƒe awu do nɛ eye Yeƒe pɔpu va ɖua ye wɔm mezu nuka ameke vɔ̃ɖiɖi aɖeke megale eŋuti o eye mate zɔ boldly vɔvɔ̃manɔmetɔe si ke Paulo gblɔ ɖe eƒe ŋɔŋlitɔ le Hebritɔwo ƒe agbalẽ le tame ene kpukpui wuiade me ebe mina míatsɔ dzideƒo kple kakaɖedzi vɔvɔ̃manɔmee ne míate va amenuveve va zikpuia ƒe ŋgɔme si ke wokpɔna nublanui na ame le eye wovena ame nu le xaxa ƒe game. Axɔ be gamea, amenuveve ɖena mi trɔna ɖe. Vɔ mi kpɔ amenuveve le ame ka me? Le Yesu. Mikpɔe. Fifia, fi ke mate nɔ te le oa, le Yesu ta la nɔ te le afi ma. Fi ke mate yi oa, le Yesu ta ayi afi ma. Fi ke woŋlɔ be amewo lea, le Yesu ta woanɔ afi ma. Eya enye nu ka? Enye Yesu ƒe fukpekpewo me. Yi wòava le dzidzɔ ma kpɔm. Haleluya. Yesu ƒe fukpekpewo. Eye nu tɔ̃lia, Yesu eɖe mɔ le yiƒe mɔɖeɖe me be ŋutete be yewoaƒo nu, ŋutete woagbɔ fiatutu na amea esu asiwò eye Yesue hee va. Filipo tɔ ƒe agbalẽ ame eve kpukpui ɖe li. Kpukpui woame adre me ɖe kpukpui li. Míaxlẽ be woakpɔ míakpɔ nya ke Biblia gblɔ na mí le Filipo tɔ ƒe agbalẽ eve kpukpui woame adre. Kpukpui woame adrea le gbɔgblɔ be, Ke boŋ, ke boŋ eɖi gbɔlo eɖokui esime wòtsɔ dɔla ƒe nɔnɔme ɖo eɖokui dzi. Dɔla ƒe nɔnɔme ɖo eɖokui dzi ƒe Edzɔ ɖe amewo ƒe nɔnɔme me eye wòkpɔ nuwo le eŋuti abe ame tɔ ene. Ebɔbɔ eɖokui ɖe anyi eye wòɖo to yi ɖase ku me, yi ɖase atitsoga ŋuti ku la me ke. Yesu be, Bi, Biblia be ɖe, abe leke le si ene. Mikpɔ ame ƒe nɔnɔme le eŋuti. Eye le nuwo katã mea, ebɔbɔ le to ɖom. Meɖe ka nu yi ke me tom wole o. Meɖe ka nya yi ke gblɔm amewo le le eŋuti o. Eva va eme kaka woƒe aƒemetɔ nɔ abe viwo be ŋku ya le le ŋkui domii. Mía nɔvi ya le le ŋkui domii. Vɔ metsɔe, metsɔe dzitakeke o, metsɔe akɔnta o. Nenema gba, e, le agbagbawo dzedze me be ne yeawɔ nuka, yeate ŋu nɔ Mawu ƒe tameɖoɖoa mea, ava wɔe abe ɖe zu nuklinu na ame ɖe ene. Ao, nuklinu meli o. Mídi be míanɔ te le Mawu ƒe tameɖoɖo kple Mawu vɔvɔ̃ mea, nuklinu meli o. Nɔviwo, woɖe alɔme ɖe edzi. Ta Paulo le gblɔ na mía egbeviwo le eƒe ŋɔli bena, Mikpɔ ame, the fashion of men, mikpɔ ame ƒe nɔnɔme le eme. Kɔ ne le ƒe nyi koa, Biblia gblɔ be, mebui be yenye Mawu o. Mebui o. Vɔ eɖe mawunyenye da ɖi. Wòtsɔ amenyenye sɔ do bena woatsɔ amenyenye ava Mawu me. Eɖe mawunyenye si wòkpɔa, eɖee da ɖi bena woatsɔ ame le amenyenye ava mawunyenye me. Elabe ewɔ esia bena míatrɔ yi ɖe drawing board le gɔmedzedzea me, elabe Mawu wɔ amegbetɔ le ye ŋutɔ ƒe nɔnɔme. Qualification katã ne le Mawu sia, Mawu impart ɖe amegbetɔ me. Mawu de amegbetɔ le kaka gɔmedzedze. Vɔ ɖekple ɖekple gbeɖiɖiwo va ɖi eye amegbetɔ se ta edzo ɖa le teƒe kosɔ dza ɖi. Eya ta maɖe bla kaba gblɔ bena da la gbeɖiɖiwo ɖa ɖi. Nɔnye, fofonye, etɔnye, da la gbeɖiɖiwo ɖa ɖi. Vɔa, ewɔe la tea nɔ te ayi tapita egbeɖiɖia le Mawu akaɖi gbe ye la tea nɔ te ɖe nu. Ne mele nene oa, egbeɖiɖiwo le ɖiɖim fifia eye ame geɖewo dze gbeɖiɖiwo yome. Vɔ ame dze ma tɔgbe. Paulo ne mi eta le Galasatɔ ma me eta ame tɔn kpokpo me tɔa, ebe nɔviwo, taflatse enu vi zɔn mi la, mi dze si kple gbɔgbɔ ava wu nu kple ŋutilã. No! Paulo admonish eɖe afɔ dzi na wo be, Leke midze gɔmea, miyi dzi nenema. Nɔnye, leke nèdze gɔmea, yi dzi nenema. Fofo, leke nèwɔ nu tsã, wɔe nenema. Ŋutetea li kpɔa, wɔe nenema. Be ne míaʋli be etsɔ nenɔa ɖe, ŋkɔ la nɔ Memorial Books, ŋkuɖodzigbalẽ me le Mawu gbɔ. Eye mi mele avu drem fifia bena wonekpɔ wò le amewo ƒe ŋkume ne woakpɔ dzidzɔ. Ne míeva le nenema, ekema dzitsinya va kpɔ gbɔ. Bena amewo nekpɔ wò le amewo ƒe ŋkume ne woaxɔ asi kple le amewo ƒe ŋkume. No! Vɔ ne nua va ke ɖe, woagblɔ be nyateƒe, efukpekpea eɖe vi na wò. Fukpekpea ɖe vi na wò. Fukpekpea ɖe vi na wò. Eya ɖo la ɖe vi na mí. Eka nyateƒewo to na ne ame geɖe gbɔgblɔ be corona neva dɔa me anɔ kpekpe tsaka. Ao! Nusianu yi ke ŋkɔ mele esi oa, meli o. Ta nu yi ke ne lia, ŋkɔ le esi. Vɔa, míanɔ nyanya me ne mí be Biblia be ŋkɔwo katã wole Yesu te. Ŋkɔ katã le Yesu te. Ta ne ŋkɔ katã le Yesu tea, eye Yesu ma le menyea, enuwo katã wole tenye, nuwo katã wole tewò. Eye nuwo la le dzɔdzɔm eye alɔ nɔ ƒoƒom. Vɔ mi wole azɔli dzi, ŋusẽ le woƒe lãme ɖom. Ame ne le me ne le azɔli dzi le zɔzɔm, ŋusẽ la ɖo lãme koe. Vɔ ame ne le afi ɖeka la gbɔdzɔ. Mi be wole azɔli dzi eye ŋusẽ le woƒe lãme ɖom. Wova do le Mawu ƒe ŋkume le Zion. Nɔnye, ɖoƒe ɖe li le zã va to li. Ɖoƒe ɖe li le Damato li, eye ne eva do le afi ma, nu ɖeka yi ke la qualify ye be woakpɔ be ɖe fukpekpea eɖe vi na wo ma. Kpɔ la ɖe vi na mi baba. Mebe lɔ ka la ɖe vi na mi. Enu ne mi míakpɔ nu enelia. Kristo eɖu futɔa dzi na mi. Eye wòɖu edzi tso mavɔ yi ɖe mavɔ. Eye Kristo me míawo hã míezu dziɖula ɖe. Ne míexlẽ Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ ta blaatɔ̃ kpukpui blaatɔ̃-vɔ-atɔ̃a, egblɔ be, Ao, ku! Haleluya! Nyati kpɔwɔ ma is a mockery. Amekoko ƒe nyatie. It's a mockery. Oh, ku fi ka ŋusẽ wòle. Tadi ame ne le tatam, me ne le ɖokui dom ɖe dzi, kaka ne le va se nya ma, kokoe va gbɔ, woɖiɖi o. Eye wotsɔ va gbɔgbɔ nu. Oh, ŋutsu ya tsa nu ya wɔnɛ. Oh, ŋutsu ya tsa va tuna. Nu ya fi ɖe le míaƒe xɔ be etu etu be dziƒe xɔa. Ye preacher tso Ghana va eto na pastor be message la I need it. Ne dze agba kan ba kɔe na. Very powerful message le kuteƒe. Vɔ be ne xɔ message a, eva le ɖetu message a be nyateƒe. Nyateƒe. Eva gblɔ be ke va dzɔ va gblɔ oh si Mesia ye va tia le agbe. Ame ya elabe nu yiwo amea wɔna le amegbetɔ o meɖe fia bena etsɔ Mawu tɔ gome abe Yɔbu nene o. Ta nu ya tsa va dzɔna. Vɔ meɖe o ne Yɔbu ne. O ne Yɔbua? No. Yesu ɖu ku dzi na mí eye wòɖu ku dzi na mí xɔ ɖe. Eya ta Paulo gblɔ ne mí, mele kuku míaxlẽ fi ma, mele kuku míaxlẽ fi ma. Korintitɔ ƒe agbalẽ gbãtɔ, eta wuiatɔ̃ kpukpui blaatɔ̃ vɔ atɔ̃. Korintitɔ ƒe agbalẽ gbãtɔ ta blaatɔ̃ vɔ atɔ̃ ebe, Oku, afika wotsi la le? Wò dzeƒe, afika wò dziɖuɖu la le? Nyatia, ezu nyafiafia, amekoko, nu gbogbo yiwo wole le ɖe fika wòle fifia? Enya gɔme. Gbagba yiwo dze le le, nu gbogbo yiwo wole ɖe fika wòle fifia? Kpale le va zu ɖa, eku, oh, ku. English be va zu be, oh, death, what is your sting? Eku, fika wò ŋusẽ? Fika ŋusẽ ma le? Yesu me ye womi ku tsɔ na gatsi ne mi le dziɖuɖu me ne le ƒe va gɔme ebe womi le dziɖuɖu. Le eme ta Paulo gblɔ ne Romatɔ be, Mawu agbã Satana le míaƒe afɔ te. Ebe Mawu agbã Satana le míaƒe afɔ te eye wògbe tsanyawo nanya be le wɔ ɖeka kple Yesu eye le zɔzɔm kple Yesu eye le kpɔ Yesu be fukpekpea be yetae eye nu la to nu ma me. Eye nu la se veve ma, vɔ wowɔe bena yeazɔ yi be vevesese me, ne woate ŋu le yi dzia, ye ko le afi agblɔ be, Mabɔbɔ ɖokui, ne mawɔ ye ƒe lɔlɔ̃nu. Eye eyi ƒe lɔlɔ̃nu ma ye la na be Satan nafɔ wò te. Eye ne mado ge ma, matsi ŋutɔ matu gbe ɖa, vɔa nyemabui o, elabe mele zɔzɔm ɖe nuka dzi o. Ɖe ŋuti na. Mawu ne yra mí ne wòagayra mí. Mebe nu ga Mawu ne yra mí wòagayra mí. Nu matɔlia. Eyi me ko ɖu Satana dzi vɔa, eƒu bitsi eye ese kple fiƒodewoa wonye wo. Eya ta ɖe fiƒode nyateƒe mí mí nɔna tutum be fiƒode sia ɖe tɔ tɔ be fiƒode. Enɔ fiƒode mía ɖewo do fine. Vɔ fiƒode aɖe li si ke ne nye Mawu be fiƒode. Mawu be fiƒode. Ne Mawu ƒo fi de ame ɖe ɖe woate ŋu kplɔe. No. Eye ne Mawu be fiƒode mele dzinye oa, ekema amegbetɔ tɔ makpɔ ŋusẽ le dzinye. Yes. Ne Mawu fiƒode mele dzinye o, mí kple Mawu dome fa. Oh, amegbetɔ la ƒo nuƒo ya. Megbetɔ la gblɔ yiƒe nyawo. Vɔ Biblia gblɔ le lododo ƒe agbalẽ ta blaeve vɔ ade kpukpui me ebe, Dzɔdzɔewo woƒo fi de ame, wosa agbe to ame ne agɔdzedze meli o. Ele abe xevi atsusɔe, edzo yi sagbasre, edzo yi tsakaka kple gbɔgbɔƒo, ela trɔ va ati dzi wòdzo la dzo. Laban ta le ŋdi ya megblɔ be, Le Kristo ta, ne ame ɖe nuxeƒe ƒo fi de wòa, Fiƒode la trɔ yi nɛ. Elabe agɔdzedze meli. Yesu xɔ teƒe nye le agɔdzedzewo katã me eye yeƒe akaɖi dzesia ele ŋutinye. Ta Paulo be, Ame ɖeke maɖe fu nam le nu me loo alo le se me o. Se ɖeke meli. Esewo nɔ anyi fifia ne míva mía ŋutɔ míaƒe ƒome me. Fi ma ye Dawid va gblɔ le Psalmo ƒe agbalẽ 34 verse 20 ebe, ebe ɖee nyakame va zikpui si woɖo anyi le sea te ɖe awɔ kpɔkpɔa. Mi va ya faa, vɔ miabe viwo ne sugbɔ. Ne woanɔ agbe. Enye se. Ye wo dzi woli trɔ̃ le, ye dzi woli tsaba le. Fifia va le biabiam se be ɖe ema menye Mawu me be se o, enye amegbetɔ me se. Fifia ɖe ese ye woɖo anyi, gbegblẽa woɖo anyi, zi woɖo anyi. Se ma ke ɖe la lɔ anɔ dzia? La be o. Fima ye la nɔ te atɔ Yesu be ŋkɔ atiɔ sea. Mawu be se, Mawu ƒe fiƒode mele dzi o. Yesu ɖi ɖa. Ta amegbetɔ kplɔ va nɛ eɖe ade. Tamedze ma to nɔ be Mawu, Yesu Kristo ƒe fukpekpea ye me woɖi ɖa le keke le. Ga meli na ame kplɔ dze kplɔ le gbe. Ta kuku mo wui ne ƒe wuiatɔ̃. Bible be eye wowɔ nu ka? Wohee ɖe atitsoga ŋuti. Wohee ɖe atitsoga ŋuti eye ŋɔŋlɔ sia ŋɔŋlɔ si ke woŋlɔ ɖi le sea te la, woɖi. Eye wodo vloe le gbagbagbe. Eya míawo ya míto dziɖuɖu va seye le edzi. Míawo ya míewɔ nu ka? Míto dziɖuɖu va seye. Mí metso le gbegbe me o, vɔ mítso le gbagbagbe. Afi ma ta eya ɖo ya le nɔnɔ nusa nusagbawo gbɔ eye nɔ hawo dzi la, Mawu si míesubɔna ezo ye. Eye enɔna le lã le mɔ nyateƒe eye mia tɔ le ŋɔti ɛ va nyi ŋɔti ele nu gɛ Kristo wɔ nu alo menɔ nu gɛ Kristo wɔ nu eye nu ma tɛlia na mi dɔyɔyɔ Bible be toe ba ka biɔ na mi kpɔ dɔyɔyɔ le Hebritɔ ba le kuku le Petro ba gba le gbãtɔ ta kuku bla vɔnia fifia Petro Eyi ɖe Mawu ƒe tamesusu me le Yesaya ƒe nyagblɔɖiwo nu, elabe Yesaya nɔ Mawu ƒe aɖaŋu me eye wòkpɔ da ɖi le ƒe akpewo ƒe megbedome bena woyɔ dɔ wò hafi wova dzi wò. Ta ne le dze dɔ le kpe ɖokui me dze dɔ le xɔa megbea, medze va to nɔ be le kpɔ dɔyɔyɔ hafi edɔ ɖe la va va. Elabe wozã past tense na mí, woyɔ dɔ. Le Yesu va kabia mea, nye kpɔ tɔe. Vinye kpɔ tɔe. Esrɔ̃wò kpɔ tɔe. Mebe tɛtsia kpɔ tɔe yɔyɔ le Yesu ƒe ŋkɔ. Biblia be le Yesu eƒle perfect healing. Edɔyɔyɔ nye kutɔyɔyɔ katã ta. Le Isaiah ƒe vɔ tɔ kpokpoe wɔme atɔ̃a nu mele kuku mía nu. Isaiah ƒe agbalẽ ta bla ta blaatɔ̃ vɔ atɔ̃ si ke Petro picture ne mía mía kpɔe ɖa. Isaiah 53 verse 5 egblɔ be eme atɔ̃ gblɔ be ke wode abi eŋu le míaƒe dzidadawo ta eye wokpãe Gudugudu le míaƒe vodadawo ta, míaƒe ŋutifafa ƒe tohehe le edzi, eye eƒe akaɖiwo tsɔ yɔ dɔ mí. Haleluya! Ta fifi lae mele gbɔgblɔm be ame dzatawo le vɔ̃ɖivɔ̃ɖi me, si do gbɔna ame ƒe ŋutilã le woƒe takpekpe me. Metsɔ Yesu ƒe ŋutilã ɖe teƒe na wo. Baba metsɔ Yesu ƒe ŋutilã ɖe teƒe na wo. Biblia be wokpẽ kutukutu le nye ta. Ŋutɔkpɔ nu gbana ɖe agbe megale me. Wode agbe le eme be nya maxɔ agbe. Wode agbe le Yesu me be ɖe nɔ ŋka ne nàxɔ agbe. Woto Yesu ƒe agbe nɛ. Fi ma Paulo gblɔ be wogre fe mí abe mango ene. Woyɔna mango ɖe wogre fe na mangoa. Woalé ya lé le nɔ dzi kɔa lakpɔ eyi ke wodzi ne ɖu eme la ɖu eme. Eyi ke wosɔ gre fe lakpɔ be etsia nɔ kutse abe ame ma. Matse ku abe Yesu ene. Ebe hamea la tse ku abe Yesu ene. Míawɔ nu abe mango ƒe nuwɔwɔ ene. Nuka? Eto yiƒe fukpekpe me. Eye míanye míƒe ablɔɖe. Eye woyɔ dɔ mí. Míanɔ te fi ma ne magblɔ be woyɔ dɔ o. Vɔ ɖeɖu la nya be woyɔ dɔ mi. Ye dɔ yɔyɔa, ela manifest. Nyateƒe. Ŋutilã gbɔdzɔ. Ŋutilã egbɔdzɔ. Vɔ ne ŋutilã va gbɔdzɔ hã, menye mɔnukpɔkpɔ be nasa edɔ ya ŋutɔ mele ya. Eglo, ono ya glo, ono akua eglo. Yes, míanɔ míawɔ míatɔ ati. Ɛ le Psalm 91 eƒe edɔ si ke wuna ame. Edɔ ɖo le wowuna ame. Ne dɔ ɖo le wowuna ame. Ebe eɖe mí tso dɔvɔ̃ ƒe asi me. Gakple ne luna ƒã. Le zã me kple dɔ, dɔvɔ̃ eɖe mí le yiƒe asi. Nu ka ta? Biblia be, Eyime ke míku ɖe eya amea ŋuti. Ee, anɔ tsi kɔ tsikɔ awo mi. Alo meme o. Anɔ tsi kɔ vɔ tsikɔ awo. Ta wotɔe la nya be etsi zea le afi ma eye nàyi gbɔ nàku tsi. Ta Biblia be, Miva míadɔ tsi kple dzidzɔ le nu ka akpe ƒu gama nɛ. Eye egbea ɖi ŋdeka nye ma, Yesaya fɔ ŋdeka ma, eye le zɔzɔ le ablɔ me kɔa, amewo se la be koe. Ame sia ame ke dze kɔ le tsitsim la, eva etsi kɔ. Free. Mikpɔa? Mawu ƒe nunana la, mígblɔna be free, vɔ ame ɖe tu fe ɖe ta. Mawu ƒe nunana mígblɔ be free. No, ele free ne míawo ya, vɔ ame ne tu fe ɖe ta, mele free nɛ o. Gbe ma gbe ke Yesu va do go yiƒe reality eyi ke me wòva kpɔ be, hey, nu ya ŋutɔ ŋuti ŋutɔ, woɖe fotoa nɛ le dziƒo kpɔe vɔ mekpɔ to me o. Vɔ keŋkeŋ ame sodza to me do gbe ɖa zi ame etɔ̃. 3 hours nyati ɖeka. Vɔ eva gblɔ be, we cannot abort this decision. Mi ma te gblẽ ɖoɖo ya dome o elabe ɖoɖoa wo seal. Eya ta gblɔ be, ne ele nenema, wò lɔlɔ̃nu ŋka neva eme. Mawu ƒe lɔlɔ̃nu neva eme. Mebe Mawu ƒe lɔlɔ̃nu neva eme le mía dzi. Le dzidzime tsatsa ƒomea mea, Mawu ƒe lɔlɔ̃nu neva eme. Míazɔ le Mawu ƒe tameɖoɖo me. Mawu ƒe lɔlɔ̃. Tamadze ma to me le nuwo katã me ɖe. Dzagba na dzi be ɖe Mawu ƒe lɔlɔ̃nu le eme. Ne Mawu ƒe lɔlɔ̃nu mea, go on. Ne Mawu ƒe lɔlɔ̃nu mea, edzi nenɔ ƒo. Ah, Yosef le veve sem ɣemaɣi be yeonye Mawu ƒe lɔlɔ̃nu le eme ta ezɔ le Yosef gbɔa, ele akpɔ be Mawu gbe ye. Vɔ le Mawu gbɔa, Mawu la nɔ asi ƒom ɖe Yesu, Yosef bena, Go on, my son. Go on, zɔ edzi, elabe nye lɔlɔ̃nua ye Mawu le. Eye nyateƒe, le lɔlɔ̃nua mea, le gaƒoƒo ɖeka mea, woɖɔli ɖa, woɖɔli awu na ame, ame etɔ̃. Ne le ƒe eyi ke fia dɔ ɖa be wone yɔ Yosef va, woɖe gakɔ ƒe awu da ɖi, wokplɔ ta nɛ, wodo fia ƒe awu nɛ, woɖee da ɖi, wogatrɔ do awu nɛ zɔ be ne wòanɔ sɔ dzi. Wa, woaɖɔli awu zi ame etɔ̃. Nɔ te la, woaɖɔli awu zi ame etɔ̃ le gaƒoƒo ɖeka me. Vɔ be enya ne woava eme ta, wo accelerer Mawu be tameɖoɖoa. Medo gbe ɖa be Mawu be tameɖoɖoa ɖe ne ƒu du le míaƒe agbe me. Mebe tameɖoɖoa ne ƒu du le míaƒe agbe me. Matsi megbe do. Mawu ƒe tameɖoɖoa matsi megbe do. Eya ta yaɖo ya megblɔ be Mawu. Salomo gblɔ ne mi be meɖe kuku Salomo efia Salomo gblɔ ne mi le fi ya lododo agblɔ be ah ŋugbedodoe ko he ɖe megbe do mana be dzi sena veve ta Yehowa ye netsɔ vi ɖe. Ta yaɖo ya míagblɔ Mawu be ŋga netsɔ vi ɖe bena ŋugbedodoa megba tsi megbe do o netsɔ vi ɖe elabe wole mía kom. Wole mía kom. Dawid gblɔ be va se ɖe ɣekaɣi alɔmeɖela nɔ alɔmeɖe le mía ŋuti. Mawu ɖo ŋuti nɛ be, Dawid, maxɔ nunɔlawo ada akpe le nye nubabla la ta. Medo gbe ɖa be nubabla yi ke dzi haya nɔ anyi la, Mawu netsɔ le nubabla me. Mebe Mawu netso le nubabla yi ke dzi nunɔe la fia me. Netsɔ viɖe. Mítsɔ míwo míwo katã míenɔ ʋu ƒu ge. Eʋu la nɔ vava me. Vɔ mí gbɔ dzi ɖi le wɔ ela va. Mebe nu ka le Mawu ƒe tameɖoɖoa nu ɖe ela va. Enu amenuvelia. Ela kplɔ mí le nuwo katã be nuwuwu ayi ke fie ke ye ŋutɔ. Ne mí wɔ nuwo katã le anyigba ƒli evɔ eye mí mede fi ma oa, meɖe vi o. Ta le nuwuwua, ela kplɔ mí afi ma. Petro va gbalẽ gbãtɔ tame kpukpui ame wuienyi ele kuku mía xlẽ. Petro ƒe agbalẽ gbãtɔ, tame etɔ̃, kpukpui ame ene, wo ame wuienyi be, Elabena Kristo hã kpe fu le nu vɔ̃ ŋuti zi ɖeka, ame dzɔdzɔe ɖe ame madzɔmadzɔ teƒe, bene wòakplɔ mí ayi Mawu gbɔ, esime wowui le ŋutilã gome, ke wogbɔ agbee le gbɔgbɔ gome. Haleluya! Le ŋutilã me anyi ma ke ne le Yesu aƒo yi tsɔ ma kaka ye Satana le eƒe dzime kaka wòle mía Yesu aƒo kaka wogbe kaka se yia Satana ƒe dzi be be yi be tameɖoɖoa nu. Vɔ Biblia be ne ɖe Satana nya be Yesu be kuku le ŋutilã me woagbɔ agbe le gbɔgbɔ me enye eƒe afɔkua meganɔ be woneke o. Meganɔ! Aleluya! Eya ta megblɔ be, Nu yi ke ŋutsu ma le wɔwɔm, nu yi ke nyɔnu ma le wɔwɔm, nu yi ke ɖevi ma le wɔwɔm, nu yi ke ɖekakpui ma le wɔwɔm le vɔ̃ɖivɔ̃ɖi ƒe towo dzi, le vɔ̃ɖivɔ̃ɖi ƒe bali me, elabe Dawid gblɔ ɖe mí le Psalm 74 verse 20 bena, Yehowa ɖo ŋku nubabla dzi elabe anyigba teƒewo neto vivitia, eɖɔ fu kple ŋutasesẽ. Eye ne ɖe ame ne le ŋutasẽ le ŋuti o, enya be ŋutamasẽ le ayi kplɔ ŋuta ɖeka, ame dza wɔ gbea. Dawɔ, medza wɔ. Vɔ le nuwo katã be megbe domea, fofoa Yosef ƒe fofo gblɔ mí ma bɔbɔ nɛ ŋutɔ. Ele tutu be mía bɔbɔ nɛ, wò ɖi me vi wònyi. Vɔ ema zã gbea dzia, Yosef ŋlɔ zikpui me va dze klo le egblɔ be, Kpɔ mí wɔ nu yi ke le dzi be yeawɔ ku mí. Medo gbe ɖa le nya ya nu bena ne zã gbea dzia, wo ne yi kaka woava dze klo. Mebena zã gbea dzia, woayi kaka ava dze klo. Ne ɖe wonya eye Mawu la wɔe ɖo la, ta woanɔ tuto. Medze mato ɖoɖo la, mito ɖo le vevesese me ta woanɔ te ɖe Mawu ŋu. Elabe ame ɖe zɔ mɔnu Ele zɔzɔ le afɔ de amea ƒe afɔ kpa afɔ to. Ele afɔ de le amea ƒe dziɖuɖu teƒo elabe dziɖula be vi la dzi godo. Ebe edzɔ via enu ma de o. Lɔkita be via woadzi abi ne ado kpo. Woadzi ne ado kpo. Nenema wòle ma. Ta Biblia be le nuwo katã me la, ekpe fu, ese veve eye la kplɔ mí ayi ɖe Mawu gbɔ. Ye nye míaƒe nuya. Ta fifia ɖe, míkpɔ video mawo vɔ. Fifia ke eɖe vi na wòa ɖe, nu ka ƒomevi ma awɔ aɖee afia be Yesu ƒe ƒe fukpekpea eɖe vi na wò? Nu gbãtɔ nye be, ɖe nu la ɖe gbeƒã Kristo ne ame bubu evangelism. Míaɖe gbeƒã o. Míaɖe gbeƒã. Biblia gblɔ mí be Luka ƒe agbalẽ me ke xlẽ agbalẽa o la, etsɔe na nunɔla ɖeka alo etsɔe na ame ɖeka le amewo dome wode dɔ asi na wo tsã. Eye ke wɔ Yesu ku fɔ ŋua, egblɔ be, Fifia azɔ dziƒo, anyigba kple anyigba bubu ma, wotsɔ nuwo katã de asi nam. Ŋusẽwo katã li tɔnye. Ta azɔ ɖe nye hã mɔ nuka mena mi ŋusẽ? Miyi miaɖe gbeƒã ne dzɔdzɔmea aɖi ŋutilãmemewo. Miɖe gbeƒã ne mitia nu be mefia mi nye ɖoɖo kple nye sewo, nye kɔnuwo, minɔ agbe ɖe enu, midi wo me. Eye nàte dzika nɔ etɔ la kple vi la ƒe sɔ me, elabe evi la mewɔa naneke ne mele xexea me ne fofo la o, eye fofo la mewɔa naneke mele xexea me ne vi o, eye gbɔgbɔ kɔkɔe va tsɔnɛ ɖena gota wo ɖeka. Mite dzika nɔ le Mawu Tɔ, Mawu Vi kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe ŋkɔ me. Le ame ƒe ta. Ele mi na wona míawo katã Great Commission, wotsa ɖe gbeƒã na ame ɖe. Gblɔ Kristo ƒe fukpekpea ƒe viɖea ne ame ɖe nàgbe va Mawu gbɔ bena Mawu ƒe fiaɖuƒea ɖo ŋka nayi ŋgɔ. Enu velia, enu velia, gbedodo, gbedodo. Paulo gblɔ ne Galatiatɔwo be, ah, viwo me dzi le gbedodo ɖa le Mawu me. Megaɖo mia anyi, miabe gunu, meɖo miabe gunu anyi kpakple gbedodo. Fifia, míakpɔ nyɔnu ɖe kpakple ŋutsu ɖe ko woʋli le gbedodoɖa me nye blematɔ. Ne blematɔwo ʋlia, egbea fifia gba ʋli. Ʋɔnudrɔ̃lawo ƒe agbalẽ ɖeka me atɔ̃ kpukpui ame ene kpukpui ame adre kɔ yi ɖe woame míakpɔ nuwo va yi ɖe eye be míate va yi eye Mawu ƒe amenuveve la akpe ɖe mía ŋu. Ʋɔnudrɔ̃la David ɖeka me atɔ̃ kpukpui ame Ʋɔnudrɔ̃lawo ame atɔ̃ kpukpui me adre me. Ekpukpui me edzra be ebe aʋafiawo nu tso le Israel. Wo nu tso va se ɖe esime nye Debora medo. Medo abe Israel dada ene. Míanɔ te na. Le fiya, Israel le nɔ anyi le tete me, tete anyi me. Eva nakpɔ be míagbɔ tɔtɔtɔtɔ eye viɖe le gbɔgbɔ ŋutɔ be menya be fia ɔ le fia kɔ kɔ abe ɔ le be míaƒe tsɔtsi aɖe agbe me kɔ tsɔtsi míaƒe afɔ me gba yi so me be míaƒe afɔ me gba yi le do be míaƒe afɔ me yi do be me le pastor ta yi do ta do ya fi mo ame ma ɖe agbe le eme fifia na agbe ŋgba be le me la gba do le gama agbe afi mo ame ɖewo le gbe do ɖe agbe le eme woawo ya ɖe agbe be nu ka le wɔm ɖe pastor kpɔkpɔ le gbe be do ta do aflate me do afɔ la be. Mi dza gbɔ va. Ame la gba nɛ kɔzɔ. Kɔ dza gbɔ nɔ. Anɔ ŋeŋe ne gbe ɖeka. Anɔ bruni anɔ ŋeŋe le anyigba. Gbe ɖe le kpɔ yi be tame susu me. Be tawo. Ya ɖo ya nye nɔ ŋeŋe. Wo me nɔ nya ɖeke gblɔm vɔa Mawu nya nye ne le tame nɛ hafi wòle ŋeŋe. Papa sɔ nɔ ŋeŋe dɔ le la toto be zi ɖe ke le do gbe ɖa ta kɔ. Nye me do akplɔ ma tɔ nye nye ma papa gbe nya. Gane ma ti me yɔ. Gbe me le mu ta no. Gbe ɖe mewɔ nɛ nenema. Do gbe ɖa ɖe ta. Do gbe ɖa. Nu ta enyi ŋtsi ɖeka dza ƒo ta ɖo ma. Vɔ míabe pastor eya ŋutɔ nyi le me. Gbedodoɖa. Egblɔ be, Nyɔnu ya gblɔ be, aʋawɔlawo nu tso le Israel. Amewo la te ɖe Israel. Ame yiwo nenye be fukpekpe alo Israel dza dzo ya ƒo yome le abe leke wòdzɔ le eŋɔli eye te va le gbe dom Israel. Mawu ne David le tsitrea, eƒe amewo ɖeke ŋgba le o. Hosea ƒe agbalẽ gblɔ be, Mebu amewo ta, elã nyi kpɔ, elã megali o. Ŋɔe fia kpɔ, ŋɔe megali o. Ami fia kpɔ, ami megali o. Nye nunɔlawo woyina nu dziƒe, wodzo kple alẽviawo da ɖi. Ekpɔa? Ta eƒe aʋawɔla megali o. Vɔ enye Debora, aƒenɔ ne le Israel metso. Fika nɔwo ɖe le enɔwo ɖe? Enɔwo ɖe mianɔwo miakɔ ɖakɔ la nɔwo ɖe? Eka mi mana kɔ tsi mi ta fɔ mɛsɛ sɛ. Wuli gbɔ mi. Minya be ayɔ le ƒoƒo le egbɔ. Mianɔ fɔ fifia le ʋli hafi le va fine. Ko mia kɔ sia gato ma. Debora kpɔ nu ma le eƒe ŋɔli. Debora kpɔ nu ma le eƒe ŋɔli ta. Ebe no, meɖo anɔ nu ta. Meɖo ɖa tso abe nɔ. Ebe ye metso. Se se kplɔ ɖe. Ebe kpukpu eme. Woame nyia. Egblɔ be wotsia Mawu yeyewo. Eya ta aʋa va ke ɖe woƒe duwo ŋu. Womegakpɔ akpoxɔnu, womegakpɔ akpoxɔnu kple akplɔ ɖeke le Israel ƒe ame akpe blaeneawo dome o. Nye dzi enye Israel ƒe tatɔwo kple ame siwo lɔ̃a faa le dukɔa dome la tɔ. Se ke nya gblɔ ebe woda asi Mawu ta. Mele gbɔgblɔm na ame ɖe tsɔ be nu yiwo ko kpɔ na wò vɔ̃ na wò tsã. Elabe Mawu le agbaka wò me, Mawu le dziwò. Wokpɔ na wò vɔ̃ na wòa. Ne Mawu tso ɖa le dziwòa, ne wotɔ le kpɔ la dzi. Eta Biblia gblɔ be womeyana ame vɔ̃ɖi tsaƒe tɔ le asi. Gake nu yiwo ne nu yiwo ne wokpɔ tsã wovɔ̃na elabe Kristo va ka vi dzesi le ŋuti o. Vɔ ne va va ne va dza le va le va dza si Mawu ta ɖia ɖe, womagavɔ̃ o. Vɔ ne wò ŋutɔ le kpɔea, àdza si. Ebe akplɔ megali o, nu yiwo wotsɔ yina aʋa kple tsɛ megali o, akpoxɔnuwo megali o. Vɔ nye Debora, eyi me metsoa, nukpãe neva tame ne mi bena, Ame yiwo ne le ŋkuta ne mi dze ne la nu. Metsɔ dzinye na wo. Elabe Debora le gbɔgblɔm be, Yi ɖe eƒe klo dzi ne yi tsɔ Debora nyenye va wu ado. Eye le yiƒe akɔta le fiya, ekpe wuieve yi ke Israel gblɔ be la nɔ le eƒe akɔta. Ekpea nɔna nu tsi nɛ eye anoa ye vi nu nanɔna agbe. Eya ta Debora ne kpea be dzesi tɔ ɖo mía, esena veve le Israel. Ta be metsɔ eye metsɔ dzinye na wo le gbedodoɖa be aʋadadawo ne va ke enɔwo le Kratus minu la le dzi mía do kpɔe. Enɔwo li menya be le le gbe dom ɖa le lalawo me ne tso abe nɔ ne enu gba dzi kɔ na wo. Mebia be Mawu ne bla ali dzi na. Mebla be Mawu na nu ka ne bla ali dzi na. Be enɔwo ƒe dɔwɔwɔ adze abe Debora. Nehemia, le Nehemia ƒe agbalẽ etame le kpukpu wuiene me. Ebe yes, mewɔ yɔyɔ bena míakpɔ ɖe vi ŋutsuviwo, míakpɔ ɖe vi nyɔnuviwo eye bubu mewo menya asi na wo be ne míado gbe ɖa. Eya, taflatse, ne nɔ wɔ dɔ vɔa, Ne kɔ Nehemia ƒe agbalẽ tame enea, Nehemia where are you? Ame ɖe kpe ɖe ma. Ati ne sese ɖe ŋkɔ. Teƒe si miese kpẽ ƒe ɖiɖi le la, afi ma miakpe ta ɖe mia gbɔ ɖo. Mía Mawu awɔ aʋa na mi. Ƒomeatɔ be, Alea, alea míewɔ dɔ lae. Woƒe afã léa akplɔ ɖe asi. Woƒe afã léa akplɔ ɖe asi tso agudzedze me va se ɖe esime ɣletiwo dona. Ɣletiwo dona. Megblɔ na dukɔ la ɣemaɣi hã bena, Ame sia ame kple eƒe ɖekakpui netsi Yerusalem dɔ, ne woanye dzɔlawo na mí le zã me eye woawɔ dɔ le ŋkeke me. Mía kple mia kple mia nɔviwo kple mia ɖekakpuiwo kpakple ŋutsu siwo nye dɔlawo ƒe yonyeme la, míeɖe míaƒe awuwo ɖi kpɔ o eye ame sia ame ƒe aʋawɔnu le exa. Amen. Mise ke nu la gbɔ. Le be wuya tɔ be gemɔ yɔyɔ gbɔa, ebe ame sia ame ti mi se yɔyɔ le ale fi ma mia kpe ta. Eye ame sia ame lé yi ƒe nu ɖe asi. Ebe mi me da yi da ɖi gbɔ. Ebe gɔme be ɖe mi me gbɔdzɔ. Ebe mi me da yi da ɖi gbɔ. Egɔme ɖe mi me gbɔdzɔ. Leke mi dze gɔme nene ko mi dze gɔme. Ye ame sia ame yeƒe nudɔwo mi wòzãna ele gbɔ. Ne kpe wòle do ɖa la, nɔ kpe dodo la dzi. Ne dɔwɔnu le wɔna, nɔ dɔ. Ne toɖu le ƒom la, nɔ toɖu ƒoƒo dzi. Ebe ame sia ame lé yiƒe nu ye wòzãna ɖe asi eye mi megbɔdzɔ. Mikpɔa? Tanyo, tanyo, kamesu bena míatrɔ ayi ɖe lɔlɔ̃ gbãtɔa dzi. Lɔlɔ̃ gbãtɔa eyi ke mi ƒuna tu mi vana hiya zã. Míatrɔ yi ɖe edzi. Enyie gbɔdzɔa? Ewòe gbɔdzɔa? Míatrɔ agbɔ ge abe Nehemia ene bena míawɔ dɔ lae. Ebe míwɔ dɔ la. Mamlɛa, ne mía, mamlɛa, ne míatsɔ nua ƒe nu. Financing the kingdom work. Akpe ɖe Fiaɖuƒea ƒe edɔwɔwɔ ŋuti. Gawo meli o. Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia tame ne li. Etame enyi kpukpui woame ewo se ɖe wuienyia. Wo wuiadrea va gblɔ be, Ne nɔ nyanya me ɖo nànya be nu yiwo katã le ƒoƒo, nu yiwo le kɔa, Mawue na le kɔ. Mawu, ame yi nekplɔ tso Egiptea, ye na le ɖu nu, ye na le no nu, ye na le tu xɔ, ye na le wo kple ƒome. Ta ɖo ŋku Mawu dzi elabe ye na nuwo katã su asiwò. Fifia mate se be ɖe, nu ka mawɔ advance Mawu ƒe tameɖoɖoa aɖee afia be nyateƒe Kristo ƒe fukpekpea eɖe vi nam? Megblɔ practical makpɔ. Eka le dza wɔ, egbe le dza do ɖa. Mawu nya le dza gblɔ. Le dza kpe ɖe edɔwɔwɔ ŋuti le amewo wo dome ado ŋusẽ nɔviwoa? Ke ɖewoa le dza kpe ɖe hadɔwɔla ŋuti, akpe ɖe pastor ŋuti, akpe ɖe hamea ŋuti bena mía nye me te ƒo na wo va na vɔa mele eme kple mi, nye dzi le eme le gbedodoɖa me, me support mia, ema ko tsi vɔ. Ema ko tsi vɔ. Ta mía do gbe ɖa. To ne mi do gbe ɖa. Hallelujah. Praise the Lord. Si mekpɔ wo mekpɔ nuwo katã. Amenuvela Mawu nenye. Si mekpɔ wo mekpɔ nuwo katã. Amenuvela Fofo nenye. Si mekpɔ wo mekpɔ nuwo katã. Amenuvela Fofo nenye. Le dza do gbe ɖeka ɖa le se. Fukpekpeawo ƒe ƒe taɖodzinuawo. Ègado gbe ɖa agblɔ na Mawu be, Mawu nya teƒe vavã la, teƒe nye Yesu nɔ. Le esia ta, nuwɔwɔ ɖe sia ɖe si la ena le tameɖoɖoa mea, le nya yome ɖea agbe nye gatrɔ va ɖo menye. Ase gbedodoɖa.